Ternyata jelema. Belum, belum, belum. Dah, dah. Wih, wih, bangun. Wih, bangun, wih. Bangun, bangun. Duduk. Duduk. Di tengah. Duduk, bangun, ayo. Duduk. Héi. Ini apa nih? Ini apa nih? Udah. Wéh. Udah. Melah nodong seken to ganteng batis deh. Eh, di tengah alas nih, tunggu, langsung. Saya ngawang-ngawang. Batis, Tonyo, Kamal, Medi. Tapi ini, ini. Tapi. Tonyo, Kamal, Bang Medi. Gara-gara ngusut dia. Nah, ayo, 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 coba ya. Coba usut dia. Tonyo. Ijik sana pas aja, aduh. Eh, coba. Sakti nih. Oh. Héi! Eh, kenceng, Mano, kenceng, Mano. Eh, anu. Eh, anu. Nyaran pejabat désané. Yang pejabat désané. Pejabat désané. Nah, ini kan bagi saya. Yang sahabat désa tadi. Nah, jangan nyong kedis. Ye, kada nyong kedis kokokan, Mano. Ternyata kedis buah. Nah, yang kedis kokok, kedis buah. Alah, ngapa? Udah main ada kedis. Ih, tengahan alas memang umah kedis. Umah kedis. Masa di Tadi kan main ada kedis. Ini lah kedis tuh. Ini lah kedis tuh. Jangan kedis. Jangan ada yang dibuang. Nah, dong. Nih, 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 nih. Main, main, gimana? Jangan ada kedis. Jangan ada kedis. Nah, ini lah kedis. Itu, pecah, pecah, urut kedis. Ye, kedis itu nak diri kedis, tapi di itu bang-bang anak kayak gini. Eh, yang mula bang anak kedis, kejemak kedis bilang aja nih, eh. Nih, nih, kedis bilang, nih. Nih. Bisa ngawang-ngawang saya mau makan gini. Tapi dia cah jauh gitu. Nang, aduh, nang. Ngawang-ngawang tuh ini tengah ngalah. Ayo. Eh, macam-macam kan. Kan orang kedis kokokan. Kedis kokokan gitu. Apa? Tadi yang ngaku, bikin cara dangap-dangap. Eh, jelék san dangap-dangap, eh. Ini dangap-dangapnya pan ngogar, ngogar kedis kokoknya bisa jadi kerpek, kepeng. Wah, rugi nih ngogar. Eh, sing tawang kedis kokok ini nak suba gedé suba wayah, sing ngidang kal ngobot. Ya, dia suba rupa wayah, yang penting nulung bang-bangnya kepinggir. Kan luung di tu kedis kan mau talu. Ya, masih balik kedis nih, balik bang-bang lagi. Ada bang-bangan, Mai? Oh. Tak ada bang-bangan? Oh. Ini lah, ya. Seorang wanita jangan kita bermain keras. Lebih baik kita berdosa. Lebih baik berdosa. Lebih baik kita halus. Anak lo mula harus halus, kan? Yén sing halus, kan sing halus. Panjang dan Sangyo, sangyo. Sangyo. Apa? Sangyo. Sangyo. Ini punah orang tuh sangyo, sangyo. Punah yang sangyo. Eh, ya ada nak lo sini gending, Pak. Oke. Tes suara malu. Tes, tes, tes. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Tes, tes, dua, tiga. Sekarang. Aku buin tengahin alas. Dini beli mangantosan, luung rasane ketemu di jalan. Kuman atine beli tusing bani keliwat galak. Cicing adine. Hei. Cicing keto bengkok. Cicing keto bengkok. Galak. Cicing adine. Keliwat galak reraman adine. Saya, saya. Kena, kena, luung rasane. Dija jani adi melali. Dija Bali tiang bakal milu. Lan jani ke Sanur. Sama dagang capcay itu. Lan jani ke Kuta. Dekaden suba biasa. Lan jani ke Art Center. Kaden dini tongos sing ayah. Apang adi nawang dini pusat kesenian Bali. Nah, kebetulan para kamelan. Menang, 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 ya, menang. Ngawag, ngawag Bali mamunyi. Nah, gadang-gadang buah bonine, gadang-gadang buah bonine. Awak ci dia gadang-gadang buah bonine. Dia gadang-gadang. Konen kasak, yang kasak semua. Ada artinya kau. Apa? Gadang-gadang buah bonine, biu kayu nasadi punya. Artine? Bajang-bajang cara janine. Elu, elu. Konden layu. Elu, elu. Elu. Apa nih? Bunga tua, bunga monori, mari alrok di Bedulu. Icang wong ngenyakin beli, beli kerok sing mabulu. Awalnya sing mabulu. Yang intip sana. Menang, numun, menang. Sing prakat-prakat mengerti kok, Gir. Mumpung wénten selah, jak seru. Mumpung ada selah, jak seru. Niki demen. Mumpung ada selah, jak seru. Ayo, lho. Udah sejati nunggu. Aduh, maro 16. Ya, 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 ya. Yang 16-nya. Dekat. Dekat. Pedas lagu. Hah? Kéné boni. Apa? Balsam kan? Eh, ujang balsam. Aku ke Singapura, jangan beli kampung. Mas. Awak balsam orang ini. Ini orang balsam. Apa buahnya ni? Ni, ni. Ni, ah. Ayo ke Singapura yang beli parfum. Itu? Ke Singapura. Mama Singapura. Singapura malu. Kawan. Berdiri deh ya. Eh, sing awak-awak. Pun. Eh, mumpung ada selah. Jam. Balik, mumpung ada selah tuh. Seru. Ya, ini apa? Ampun, Mat, ya. Dalam ya, ampun, Vincent. Ya, nggak ngobrol ya, saya bercanda, baru subuh, nangin ada aneh. Ya. Hah? Ya. Enggak ada kawan, Man. Yo. Awal di dia pedagang, dia nggak malu aja kau di dewa. Ada itu kau di dewa. Bisa ngawang nanti. Nah, lu sama. Awak di dia anak istri maka ke kali. Eh, ya ampun, anak. Itu naik. Sakit api. Dan Aduh, yén makéné lamun kan main ada nak elu, ngajak nak malu naé, bangsa gitu, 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 sama nak sing benar-benar, mau dia barang gede nih. Kasih panitia lama. Begitu. Lepas tadi boleh. Terus aja. Mata tenang, Bu. Sajan tiangé. Saking napi? Oh, saking napi? Nggih. Niki anu jawab malu. Jeroné sapa sira pesengan? Oh, adan tiangé. Nggih. Ané jani apa né ngidang? Ané mangkin. Ané mangkin kena teladan kena tingkil. Nah, ané pidan. Ané pidan. Oh, ané pidan beberat. Ah, terima kasih ya, terima kasih. Mang, eh, Mang, Mang, ada semua pade. Ada orang pade ini. Eh, Bang, nih. Udah benar bertakon. Emosi. Ini jelas banget, kan, mau kalian nak catet. Ayo. Eh, wah, cek, meh, meh. Ngawurang ini aja anak istri. Sapa sira jeroné niki makakalih dados wénten iriki ring Teluk Kuasa. Banten titiang uruh ring rupa, tan uruh ring aran. Sapa sira jeroné puniki? Eh, mangda titiang dados uning. Halo, halo. Ampurayang titiang, Ratu. Titiang wantah sisia iriki ring pasraman mrika. Mungguing wastan titiang, titiang mawasta Diah Purbasari. Diah Purbasari. Titiang mawit saking jagat Semedi. Diah Purbasari. Gelah, Paman. Oh, Diah Purbakala. Diah Purbakala. Masih mendek jenengé. Ya. Sikin telah. Ndak kawan-kawan. Tadi kéto ja beli matur marep tekén ragané déwa. Mangkin-mangkin dumun. Ada jama adi-adi né musim ya. Sira niki. Niki ilmuné titiang suba jejaka sing nang niki inget. Titiang kita duning, titiang rasa-rasanya. Gelah Radén Semara Putra. Mawit uli di jagat Wilacita. Benar, Bibi. Semara Putra, Paduka Cokor I Déwa. Ada Semara Putra. Sampun dua, sampun. Niki Cemara Besar. Cemara Besar. Nah, pun. Angkirang titiang. Ida Iraga, Ratu Dewata. Titiang nénten uning ring kawéntenan tiang. Adi, aksama masih gitu, masih ada parangan gelah, ajak tadu, tahu. Iya. Anak kicik ke sana juga, Bang. Eh, ini yang mana jadi aja. Anak mai alih aja, alih aja, ayo lu. Bak di tengah alas nih. Eh, jangan aja, jangan doang nih, ya, kamu. Eh, weh, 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 weh. Jangan ada yang kayak gitu. Paman. Ya. Nang suud malu ngumpul bersama. Iya. Paman né jani apa ané alih suba tepuk. Diah, Diah Purbasari. Ning sikin gelah suba ada dini. Ning sikin. Ini mana ada? Mana ada? Ya. Di sanggaran kita buang gelah. Bang sida ja kacunduk. Marep ragané déwa. Mapan beli lah ketunasan untuk pembelajaran ngelantur ngelantur cari asrama di pasraman Megawati. Inggih, inggih. Kita mungkin bicara. Ayo, titiang mangkin ngiring titiang. Pasraman, ya. Apa nadi ané nawang, ini dija tongos pasraman, dija patut pinangkil ring Ida Hyang Begawan. Ngiring beli, dija patut beli menyalah. Yang sampun, yang sampun nika, Cokor I Déwa pacang nunas ajak ring Ida Hyang Begawan, ngiring patut ngiring sakétan. Ngiring, ngiring. Pengantin, nah. Yang nak, nah, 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 kita ngajak, Nah, waktu kéné luih pasramané. Ternyata di pasramané wénten Sun Wukong. Wéh, wéh. Apa? Lingsir, eh. Ngrereh pasraman, ngrereh Hyang Bakwan. Eh, wéh, sing dadi kéto kéto. Kén Hyang Bakwan. Wéh, gedang raga sing dadi nak kéto, nak lingsir rauh. Kén, kén. Eh, ini, Pak. Kita nak lingsir. Mulih ngomong, mulih. Adi ini saya udah berumah ini. Ngomong. Nah, nah, jangan alas, jangan baca nih. Nah, ya, itu Hyang Begawan. Masa ini Hyang Begawan nih? Ini suba cai sing adi dengan ini. Masa ini Hyang Begawan nih? Ada sih saya bicara Hyang Begawan. Ilah, pan nguntal layah, ini Hyang Begawan aja, cing. Ini juga agak. Ilah, ini kebisan, kita di kemaya. Iya. Wéh, sing dadi kéto. Rabun lah. Yang tidak ada. Awak ngoyong sing. Yén angoni bagus-bagus né neku, bener né ngelah darsana. Nu pun ngelah pepineh. Iya, pura. Bro, yang barat mewah, wédané. Kuning, kuning kénten to. Kuning rasa liwat raos bakuné gunung kudané. Di déwa nu patut melajah angangmu, né jani déwa saget suba ngajak anak. Ngirim usah di déwa, ngudiang di déwa dini di pasraman. Itu masih luh. Asal bepang nepuk anak muani, jeg cara butuh kumen kedat. Yang Begawan dan uning kéné ngabajang sareng Arjuna. Kaya nang dados kulit, dados kulit mula kénten, nah sambil menyelam, sambil minum air kénten. Yén bapa malu nang ngrasang uyah, kéwala jani lun nu madan melajah, konden. Kéné napa barangné wau yang jejeh-jejeh, no, di sini, kok. Ampura yang titiang, Ratu Hyang Begawan. Sampun Ratu Hyang Begawan murah kali duka ring sikian titiang. Niki boya ja wénten tios. Niki wantah pasemetonan titiang saking jagat liya. Yén dadi tih apa kenangan déwa. Yén amonto suba makelo déwa dini di pasraman. Sinah sing kena pada déwa nginget. Mara ngrenyep payas. Oh, semeton déwa. Oh, Prabu, nén malu. Angkale bapa ngraos sing jadi pada déwa. Atnyanan déwa anggon malu. Banyak lah rasa pepineh déwa. Ningkir né patut, ningkir sing puh. Ini lagi ngawagang titiang, sisir Ida Hyang Begawan. Titiang pacang nyantanang raga, titiang nyantanang tios, Radén Semara Jaya. Sané mawit saking jagat Ina Kuta. Seken né, lo. Inggih, titiang saking alit sampun polih kénten kacunduk sareng Ida, nah, Ida sampun niki, sampun duur malih. Ida. Terang bapa né ulun Ina kita. Nyak bagus né cara bapa. Ya, jos, eh, jos, eh. Jos, eh. Eh, ini bagus ini. Samang bapa nyening, kalau luh kinanggane Déwa Déwa. Merasa ngayu bagia bapa. Yén muni suba makelo bapa ngajak kabéh suba ngarauh. Adi bedah ngetil bapa ngantos nganggane Déwa. Né jani suba Déwa sida tedun mai ka pasramané. Bangga bapané. Nah, liang di kayu. Mantep. Niki sangkaning titah Ibu Agung. Manten prasida titiang nglantur pamargi Brahmacariya Asrama. Nah, saja niki ring pasraman Megawangi, tur maning prasida kacunduk. Sareng singin titiang. Ya. Pasramané teka. Patut I Déwa nyelahang panjak I Déwa. Amongkén wewidangan I Déwa. Pang sing I Déwa di puri dogén. Pang sing cara petapan ring punyan kepuh. Parang érap saja pungan ya. Kéwala sing dadi angon. Kéwala jejeh panjak makejang. Yén jani suba Déwa sida tetun, tawang I Déwa, amongkén wewidangan I Déwa né. Ningkén panjak I Déwa né. Patut ané bang I Déwa wangkan. Tuh, ané. Pamekas I Déwa né jani tetun mai sing jani lén bulan. Ada pusaka ané patut sungsung I Déwa. Ada sastra ané patut tetunang bapa ring anggan. Malih pukas I Déwa suba lantas madeg nata. Pang ada anggon I Déwa ngayun panjak-panjak I Déwa. Tas, Purbasari. Jani suba lantas tetun rakan I Déwa né, jani bapa mapitutur kenangan I Déwa. I Déwa min sikin I Déwa nak mula uli muti beling I Déwa suba pedang. Apan titeling purana, lila tita ajak soka dwipané, wanyak abesik, pangkati besik. Oh, mawinan lantas I Déwa uli muti sajeroning darma. Duh, Déwa. Melajah malu Déwa dini apalan. Disubané ada pawanangan ditu mawali dini Déwa. Ditu masih Déwa. Ragatang malu pinak aja. Bin kidang suba ada panumaya, Déwa, dale Déwa. Lagi tamukan titiang, Ida. Mugi prasida titiang nunas saja ngantos sapuputan niki, wénten ledangan. Antuk kawimudan titiang, mangda sida pinjang kukuran titiang dados jatma sané guna ring jagaté. Dari Déwa Sumedé. Setotaning bapa pinaka guru pangajian apa né sida ban bapa, makejang bakal kedua bapa, yadiastun urip bapa dengan masa. Suksma titiang, Ida Begawan. Okas. Ya. Tadi ada ditu. Kéngkén patut nembusé bersih malu. Mapan cening bakal ini berada rumah saja. Nggih, sampun, sampun, bagian titiang, titiang sampun siaga niki. Arep-arepné titiang jadi ngitungan. Tiang, Mas, tiang anu uling lima margi, tiang puruk. Mas, Mas, kopi. Oh, Mas, kopi. Kopi pahit, kopi pahit, nah. Kemudian pahit. Karena manis saya kamu yang bawa. Yén nggak bisa kopi, lah nggak apa kopi. Oh iya, sih, apa kopi, udah main kopi. Kenapa nggak ada kopi, malu? Oh, sing gitu. Ini cara beli kopi kayaknya. Ai, aja dulu, melalasan iring putra bapa dini. Ini malu aja. Pang nawang, kéngkén ini kita orang hidup. Iko mirip-miripnya, nah, kalau sana malu yang mau yang mirip. Terus sampun mriki. Yén sampun wénten selah tuh, seru. Ampurayang buat kegaduhan. Sabar, Bu. Tidak apa-apa. Mapan jani beli semua ada di belakang tunas saja. Nah, yang Déwa ini di pasraman Déwa. Mapan Déwa ané nawang kéngkén akah ungkuh di pasraman. Tapi beli malu majejengan. Ijo patut beli majalan. Inggih, tiang. Sané mangkin, ngiring mrika dumun ring pasraman, sami laksana. Dikénkén déwék tan suka. Dikénkén rasa déwék tan liang. Liang kenalé matulih rasa sampun sumida karya. Kunang jagat saka duka kadi kami. Suba ban nyuda ané madan pungawis ikang rat kabéh. Kasayan ikang bapa nangan. Kas. Suba ban nyuda né madan. Petitis prajuruné pemerintah jani né karaos meningkatkan sumber daya manusia, sumber SDM sané berkualitas. Tuh né hasil nerangan di déwék liang kadi jani. Yé, murah kadén nyén sakit dori. Lé, yén kéné pekehang dini, demen-demen kena tiang meni, yén mawinan kéto. Ngecili beli, ngecili beli. Napi linggih Ida Déwa Agung. Kéné mula patut dé, pinaka Bapa Patih Agung, nyidang beli, ngayomi, netisin kena banyak beli. Ah, pripun tiang? Mula swadarman beli, wah, kéto masih. Dadi pepatih di madan patih apa? Patuh kén kayun Ida Anak Agung bangsa itu. Sajawaning to, sida tiang ketemu kén beli. Mapan beli di pesu mulih di puri, di manang ke puri tangkil. Nah, ada apa baos Sang Ida bén Ida Agung Putra? Yén unduk kéto takon murah, beli rasa tan pedas. Tan pada jadian wakil, né madan paruman jati. Mirip di dahat, beli kepada baos. Ulang di tengah. Mamitang lugra titiang. Rasa angob titiang ngantenang sapunika saking puri barak. Rasa-rasa sapamijel Ida Sang Hyang Indra, sané wénten ring swarga kamanah titiang. Kabéh aré kadampé antuk para sujanané sané kalintang duwé. Ampura titiang, boya titiang. mangkin, tan wénten manah sapunika. Sangkan mula, sangkan mula, manah titiang mantenin sing budal cara déwa. Kéwala naler wénten sukseka lakidik ring manah. Napi mawinan punika? Matiosan pisan tata wedanan sapunika. Bani ring kén sawai-wai ring titiang Cokor Déwa ring. Napi wénten indayang kén titiang Cokor Déwa. Paman Agung, tatekaning Paman Ngurah. Yan di pelangan jani marasa kayu bagus lah. Mapan Paman makejang suba pada napak. Lakar nyandra buat sama bedak. Di pelangan jani Paman sing lakar nyandra, wah sanget ngajung paukudan gelah. Jeli melah masih ke Paman ané ngelah. Pamekas ané mautama. Mula ada ané lakar raosang gelah. Abesik. Paman kadén suba nawang. Gelah nglarang sané kaucap. Nyukla Brahmacari. Gelah ngisi gumi dini di Soka Dwipa. Sing ada dampakné, prameswari ada nampikan dini gelah. Ané kaping dadua, ada adin gelah. Nunas saja di pasraman Megawangi. Di Pepradi sulung adan Padumaya. Ia dipatut jangka palakirati. Yén sing gelah dicén galah, ia diapang alaki rabi, gelah rumasa pelih. Yén bang gelah iadi majalan, satmaka iadi nglangkahin tanah ulu. Né ané sesekalan gelah, nang Paman matur kéné gelah. Inggih, matur, matur. Kadén titiang napi sukseka ring pikayun Cokor Déwa. Yén indikan kawéntenan Ida Hyang rasayang titiang, nénten Ida jaga madué pikayun sumenia ring kawéntenan Cokor kadi punika. Duaning mangkin Ida malajahang angga irika ring pasraman Megawangi ring Ida Dang Guru sané luwih. Nah. Janten Ida uning ring kawéntenan paripurnan dumadak. Sampun punika, malih sukseka ring pikayun. Wah, mamitang nugraha titiang. Dados indike punika banget sungsutan Cokor Déwa ring pikayun. Cokor Déwa boya sanget ngawerah. Dados raja ring Soka Dwipa. Sakita kayun Cokor Déwa wantah Cokor Déwa sané gumanti kawenang. Tembak kedengkuran ipun petak dada Prabu. Kawénten kayun dadi nyukla Brahmacari, nah nika sampun mah ring catur asramané Prabu Pungkas, Brahmacari asramané sampun mah. Kewenangan Cokor Déwa taler margiang. Man, disubané pada tatakan gelah atur Paman makadadua, dadi to nama kejang bener. Ada pangenyuh kok kéto, satmaka Paman céna gelah majalan, pang ada tuut gelah pamanipan. Nah, pamekas jani kéné, Paman kadén suba nawang. Nggih, nggih. Unduk wewangunané dini di puri. Sajeroning puri kita karana dadi makejang suba ada padang jangkep. Sing ada céda nang apa. Sakéwala mapan Paman makadadua, sukserahan gelah wewidangan, Paman Ngurah dipenepi kauh, Paman Agung dipenepi sastana. Gelah dot nawang, pamekas udah pepeti. Nang Paman Ngurah matur bareng gelah. Inggih, pamitan nugraha Ratu Agung. Yén indik upeti saling jagat duéné. Sané kagamel antuk titiang, kadi atur titiang sané sampun riin. Asibak kauh sané gamel titiang sampun sami asiki ten wénten cedok kadu ipun makta upeti duéné. Sami kadi sesurate ring puri sampun mungguh irika sami banyak Cokor Déwa siki kauh. Man? Inggih, titiang. Paman Ngurah Pamektas. Yén buka kéto atur Paman, gelah marasa ayu bagia. Inggih. Disubané makejang pipil ané ada di puri, sing ada nang ngaukud, panjak di penepi kauh, lakar ngaturang upeti mai ka puri, dadi makejang suba pati tangkep. Lanturang pajalan Paman. Inggih, inggih, inggih. Pamungkas, Paman Agung. Mapan Paman pinaka amangku bumi dini di Puri Sroka Dwipa, gelah masih nyurat namuan. Kéngkén dini pawidang dini pun pitanggu. Nang matur Paman. Inggih lugra titiang Agung. Kawiaktiané ten lempas kadi baos Cokor Déwa. Maka sami pikayun Cokor Déwa, patitih Cokor Déwa. Ritatkala ngamargiang sané kawasanin Sang Kerti. Bilih-bilih mangkin jana Kertiné. Sangkaning upati, upeti jatuh saking ipun di panjak sampun katur makasami Agung. Yén indik among-amongan titiang, Agung. Banggiang teh mangkin rasa sampun sami pun. Juru raksana sané wénten ring penepi siring kandang kangin sampun aturang, ten wénten linyok nang mantra, Agung. Kadi sapunika manten. Lén, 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 lén. Dulu titiang jenak kidik. Maos Cokor Déwa. Dadi disubané beli matur ring inggih Ida Dwagung. Dadi jak prajani tis peluh beli. Saga sebeng beli jak mengos pisan. Nah, melang beli matur, inget-inget raga malu. Pang sing ucap-ucap ini, singsal kén pelaksanaan ini. Mapan ada baos ida muriksen upeti ida. Kita ini baos. Wéh. Dong kéné unduké. Beneh panjak-panjaké makaongan makejang. Jani lén kipekan raka jana patih. Disubané liu man lingkung nopeti bakarang kepatihan. Dong murah amor to jatine. Nyenguhin anaké sekolah korupsi kan jani, kéto ya murah. Adi beli salah tampi kén raos tiang. Salah tampi beli. Tiang ngenyuhin beli raos kéto. Pang sing tiang beli ada kén panjak-panjak inggih jago. Yén mula saja cara keneh beli jani. Tuh aturang upeti Ida Dwagung beli. Man. Nang ngudiang Paman merebak di ajeng gelah. Nangen malu. Man. Nang ngudiang lén san sebeng Paman. Yén lebang di ané suba liwat. Repatih amangku bumi, sing taén ngaba semuta di buka kéné. Sakéwala di pelangan jani, da Paman salah tampi marep kéné gelah. Akéngkén atur Paman ané marusan, kadi rasa makejang maimpas. Guru raksa ané ada di wewidangan Paman dadi sing patuh aturé marep kéné gelah. Kadi rasa atenga panjak gelah di sisi kangin sing taén lakar ngaturang upeti ka puri. Nah, kéngkén kadi néné. Rangga Paman maka kebangan. Napi men atur titiang ring Cokor Déwa? Kawiaktian titiang matur sampun ring ajeng inggih, inggih. Menawi ta titiang sampun don ring manah mangkin. Titiang sampun werda, titiang sampun tua, sampun nguyut titiang kadi mangkin, nénten mampu titiang atur ngayah ring Cokor Déwa. Kadi sapunika menawi ta kayun Cokor Déwa nundung titiang saking silih mriki ring puri. Dadi kéto pesaut. Yén kéto pesaut ni rasa cara nak kepelek ni. Sing ngenah, sing perasané beli, corah malaksana, cara negak gedebong, tau kén jit beli belus, mawinan kéto beli sida. Gagal! Amin. Hom. Karena kuwi yang aku tampaknya tidak takut itu pada. Sudah tidak masangkir itu pada. Kawiaktiané ring lapangan kadi sapunapi, titiang pacang maserep, pacang ngecék ring lapangan, bukti kadi sapunapi. Raos pamané ané mula apiang gelah. Makejang juru raksa ané ada di wewidangan paman, patut maitungan ngajak paukuran paman. Mapawanun pitung dina, paman nangkil ka puri, uningang ané sujati, da paman matur ané tuara ada. Jawab, Paman. Nggih. Nggih, kita kalau tunas dan raja dan untuk perlu. Tunas. Ini Ratu bagian tiga. Sanget san sanget beli. Salah tampi ké pangenyuh tiangé. Kadén beli tiang bisa ngeliak, bisa neluh kadén beli, mawinan beli melaib tatkala paang tiang ngenyang. Dong saking kéné Ben Ngurah. Ngentung anak kok beli, beli jani beli di paseban. Yén rumasaken beli té Ngurah jani. Waluya cukur banyak kanggo adan itungan Ngurahé, waké cukur kudu sing keterima, kéngkén aturaké nah, gagal. Yén kéné pelih salah tampi beli kena raos tiangé. Kena tedang melah rasa tiang manyama, ngaénang beli tongos, ngaénang beli tegak, pang sing kadi kembali céda ké panjang-panjang. Yén dadi ida tiang ajak magedung rasa, isin basangné gedé to, da menék aba ka polo, diolas tiang ida gedé. Nah, yén bo sing trima beli kena raos tiangé. Beli pinang pisang, beli nak arang ké buku de tiang. Jalanin, jalanin pelaksanaan beli di tiang cutet kembali ke buku de.